Perlu kita ketahui bersama, Medevac atau Medical Evacuation merupakan salah satu misi operasi yang dilaksanakan oleh pus penerbang dengan menggunakan unsur helikopter, melaksanakan evakuasi personil yang membutuhkan penanganan medis secara cepat di medan yang sulit dilalui oleh kendaraan medis jalur darat. Dan dapat kita saksikan demonstrasi pengangkatan personel. Hadirin sekalian, berikan tepuk tangan yang meriah demonstrasi medevac dari helikopter AS-565 MDA Battle. Yang terhormat Presiden Republik Indonesia dan hadirin yang kami hormati, telah melintas KRI Cakra 401 dan disusul di belakangnya